Mkulu wina akufuna kulankhula ndi Amalawi, makamaka anzathu inu ochikonda chipani cha United Democratic Front, UDF, kuwuzani kuti mukamasapota chipani cha UDF komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka Atupele Muluzi, mudziwe kuti mukugwira ganyu ku chipani cha Malawi Congress, MCP. Ndiye timati tikhale limodzi pa Nyasa Voice Box, timvere mkulu amene kuti nchifukwa chani akulankhula chotere, ndipo akamaliza timati inuyo musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Maswera bwanji, maswera bwanji pagulupu pano, pagulupu pano akuluakulu a Limpopo FM. Aya, nde apa mwaona mmene msonkhano wa Arthur Peter Mutharika mmene wayendera, chikhamu cha anthu mmene chilili muja. Kodi apapa ndikumabweranso ndi fundo zopitirira monga ngati Atupele mmene amayankhulira muja, a a Peter Mutharika akalamba, a Peter Mutharika akalamba, a Peter Mutharika akalamba, mauza anthu, "He, munthu uyu ndi wamkulu, wakalamba, he, munthu ndi wamkulu, wakalamba." Ndiye mawu amene amayankhula aja, munthu amene amanena kuti wakalambayo ndi amene anali ali pa ground paja, amene anatulukira muja dzulo, mpaka anthu chikhamu chonchicha amene chinakhalira. Kodi kumene kuli andala awawa, Atupele Muluziwa, iwo akaona ndi fundo zawo ndi fundo zathu za Arthur Peter Mutharika, sakunyoza munthu, koma iwo akuyankhula pa manifesto yawo imene alili, komano sakunyoza munthu ndipo sakutchula munthu china chilichonse kapena mwachipongwe kwa munthu ayi, ndipo akulimbikitsa kuti anthu tiyeni muzimvera china chilichonse. Ine sindikunyoza munthu, komanso wina aliyense azakhale ndi ufulu. Mfundo zawo pene papa ndi andala amene ajawo zikubalansa. Kodi mzawoyo sakutchula munthu, yawo akumakhala busy ndi munthu pamene papa, kuti azibweranso pa ground ndikumanenanso kuno kuti ha, andala aja akalamba, andala aja akalamba, mwe anthu awo nkumalimbana ndi munthu kunyoza? Ndekha ndikakhala phee ndikumaziyankhula, ndikumazionanso nokuti akulu aja mawu amene anthu amayankhula kuno kuti ali ganyu wa Chakwera ndi zoonadi, ndipo anthu tisapusisike. Onse a UDF muzindikire kuti inuyo ndinu khasu kwa anthu amene muzavotere kwa Atupele. Muzindikire kuti ndinu a MCP ndipo anthu azazunzika, anthu azazunza, ndipo anthu ndinu nomwe amene muzazunzike, komanso ndinu nomwe amene muzamve kuwawa ngati mmene zidalili padzana lija potenga boma m'manja mwa Peter Mutharika, chifukwa kunena chilungamo anthu tinazizunza tokha, lero lino tikuliranso tokha. Pano mkulu uja wati atikhululukira pa zomwe tidachita. Sono anthu awo osakhululukanso, osakhululuka ngati awawa, ndiye mwayikenso mboma, ndi vuto lalikulu. Ilolo langa ndi dandaulo kwa Malawi kuti uja akabwera pa ground ndikuzanenanso kuno kuti Arthur Peter Mutharika akalamba, eye andala aja akalamba, kuzapititsa nkhani imene ijayo, nzamuwawozeni andi pa msonkhanoponso ndapanda wosakhalapo kuchoka ndizotheka, chifukwa yekha azaziona kuti zimene akukambazo ndi nonsense. Anzake akuyankhula zinthu zatsogolo zachilimbikitso komanso chilimbikitso kwa Malawi, koma iye ali busy kunyoza munthu. Kodi amatanthauza chani? Kodi iye amazitenga ngati ndani? Kodi mawu amene akuyankhula adadi aja ndi mawu amene akuyankhula Atupele, mukayika pa scale, mawu amene ali mchilimbikitso ndi ati? Ndiye anga ndi mawu opita kwa inu Amalawi kuti mukhale mukuzindikira kuno kuti mukatsatira Atupele, zindikirani kuti dzikoli mukubweretsanso mboma la MCP, and MCP ikugwira ntchito limodzi ndi Atupele. Izozo mukhale mukuzindikira.